zadde dói dikile musibot ói zagói buli hoiyóre asé, Moulana Saleh sáb huzure hámica hoi hoi táke. Kiyólla identity, our language is our identity. Añárar language hoóde yián uggwá añárar foriso. Rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koumi ókkolor uore añára aiccí. Kemp 13 Théngkhalir mazé ekkán modorasa, modorasa Suabor mazé. E modorasar mazé beca beci fuain ókkol asé. Ere bútottun uggwá ustador fuaindóre aziya Rohingya fonnar cúru kitabor emtihan luwa zar. Sual diya giyé, sual ín hoi diya zar. Onora uggwá sual din hoiyum, ín cúndor gorí tuñí buzí loiba. No buzíle fusár loiba. No buzíle fusár loiba. Sai sai no lekíba. Sai sai no lekíba. Kaidar sual 2025. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Yamma hoódde nizor nam, bafor nam, ho bosór, Arkanor hon farar. Ei onora bála gorí lekíba, hotá buzí faijjó né? Yá ek no de, ek no de, ibá ek lombor sual. Hezor horof ar abor ibor ulda fulda lekí do. Rohingya fonnar horof hoó asé? 28. Abor ibor hoó asé? 10. Ibor kuno hoó asé? 38. Ei, 28 horof lekíba de hoçé? Ere lamattú 300 nai, boro 200 horof lekíba, ulda fulda onora goríba de. Lamar cúrur mazé ki abor no de, e cúrur mazé abor ibor 10 lekíba de, onora goríba de, ulda fulda. Buzí faijjó né? Ibá ek lombor sual. Juab óiya lekíba. Dui lombor sual. Abor ibor 10ttu fottí uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Dui lombor sual ki goijjé de? Lora horkotor mazé abor ibor, abor, ibor, ubor, ebor, obor, nahon nahar bai théla tana tosi nai. Fottí uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Hotá buzí faijjó né sual? Abar onorare buzíbolla zudi diya, abor loi tinnó, ibor loi tinnó, ubor loi tinnó, ebor loi tinnó, obor loi tinnó, nahon nahar loi tinnó, har bai loi tinnó, théla loi tinnó, tana loi tinnó, tosi loi tinnó. Onora hotá edún sual ibá buzó né de? Sual no buzíle, sual no buzíle hoi asé. Onora saf gorí buzái di faribá. Ebá ho lombor sual buzó de onora? Dui lombor. Tin lombor sual. Kinnawa, kinnaya, nga ar ya loi tinnó tinnó mesal lekí do. Tin lombor sual ma ki hoiyé de? Kinnawa, kinnaya, nga, ya loi. Ere ho diya horof? Sairgúa. Uggwá loi tinnó tinnó mesal lekí do. Hoçé lekíba lamattú só. Kinnawa loi tinnó, kinnaya loi tinnó, nga loi tinnó, ya loi tinnó. Ebá ho lombor sual? Tin lombor. Sair lombor sual. A sakin óiye de endilla tinnó mesal lekí do. A sakin óiye de endilla tinnó mesal lekí do. Fañs lombor sual. Fañs lombor sual. Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. Fañs lombor sual ma ki goijjé de? Sówan ar sówan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or toroftún aiyóre añára Bangladecor refugee camp, 13 nombor camp or mazé ekkán modorasat mazé uggwá ustador fuain ókkolóttun añára emtihan loir, héçe bútore ustad híbaye beca beci fuain ókkol fonná foráiye añára zani de mozin. Héçe bútottun 10-15 zon fuaindóre aziya emtihan lolo. Ze emtihan lodde fuain ín óilde modorasat foredde kessú fuain ókkol. Hás goríyore añí aziyar video ibát mazé special gorí zitará niki modorasa ókkol oinno zagat mazé asé, hítarare kessú jinis ókkolore hoi dibolla sair. Zen niki yar age añára Jamtolittún uggwá Muhten sáb loiyóre video tulilam, yar fore Baluhálittún modorasatttún uggwá Muhten sáb loiyóre video tulilam. Video hínot mazé zin niki modorasa ókkol asé, modorasa ókkol hínot mazé ze modorasa ókkolor mazé Rohingya fonnare aij foijjonto no foratte asé, ítarare Rohingya fonna foráibolla buliyóre aros goijjé Muhten sáb ókkole. Hás goríyore añára beggúne zani, fottí uggwá koumottún fottí uggwá zuban asé. Kintu zubanor fúañre fúañre zubanore zodi basai rakíto mone hoó de gele, thikai rakíto mone hoó de gele, leká táka fore, tarfore zuban híbare thikai raká fore. Zuban no táke de gele, koumottún ar zatittún ki ki guná riyó e hoó de gele, ze hono koume zodi elómor, elóm zodi nai de gele, híbattún báca asé e hoó de gele, íbaye ze hono ekkán jinisore note gorí itte, ót gorí itte, duniyar manúic ókkolore zanaite, dusára uggwá báca loiyóre zanai diya fore ar ót gorí ara fore. Kiyólla yián hoó de gele, Moulana Saleh sáb huzure hámica hoi hoi táke, zen niki boro boro zin niki alem óiye ar moloi sáb óiye de asé, ítara bout zaga ókkolot mazé hútba foradde de gele musibot ói zagói buli hoiyóre asé, Moulana Saleh sáb huzure hámica hoi hoi táke. Kiyólla yián hono cormor hotá no. Íba añárar zuban no óiye de tolla, íba añárar fonna no óiye de tolla buliyóre añárattún hútba foitte musibot ói, yián corom fa fore, yián hono boro kessú jinis no. Aró endilla mastor ókkolore mesal di diyóre buzá de asé. Endilla zin niki 10 class fas óiye yátoba uggwá duwá diya ene de endilla mastor ókkol zitará niki asé, ítara yó ekkán 400 gorí lekí biccót, ekkán habos gorí lekí biccót, uggwá honó zagat mazé Borma hotáre translate gorí di biccót, English or dóti buzái di biccót oinno koumore, bolke beca beci muckil ói zagói. Iín honó cormor hotá no, kiyólla, ibá añárar zuban no óiye tolla. Ze honó uggwá maincé uggwá zubanore cíkire saádde óite gele sairgán jinícor zorurot foré. Ze honó noiya zubanore, Chinese zuban ók, Malay zuban ók, Indian zuban ók, ze honó zubanore tuñí cíkite sairgán jiníc zano de óite gele tuñí zuban ibáre mukammal bábe cíkit faro ar zani faro. Hétolla bóli Rohingya koumottún cormo fano, Rohingya koume zodi endilla hádis ziín niki asé, endilla ziín niki English asé, kitab ókkol asé, Burmese kitab ókkol asé, iínore zodi Rohingya zubanor mazé Rohingya banai di zodi leké de óite gele nizor zatire, nizor koumore buzáite beci asan ói zaibo. Ar ziín niki kitab ókkol, endilla hádis ókkolore torjuma gorí gorí Rohingya zubanor mazé zodi foredde óite gele añárar dhoilla amam manúic ókkole, amir sáf ókkole hás goríyore, beca beci goríyore buzít faribo. Ehón zodi tuñí Arabit, Urdut mazé dóri, endilla Englishot, Burmese mazé dóri, tuñí hádisor gorí gorí hoódde óite gele añárar koumottún buzíte muckil ói zagói. Yíanottún aró ekkán boro hotá óilde uán uá nizor koumor foriso, yani identity. Our language is our identity. Añárar language óilde yían uggwá añárar foriso. Duniyar mazé uggwá koumor, uggwá zatir forisor bútore language hoóde ibáre yó dui nombor mazé dóra za. Ek nombor mazé zati, dui nombor mazé asé koum híbar, ziín niki characteristic buli hoó, alamot ókkol, híin óilde fonna, ítarar culture, like this, endilla kessú jiníc ókkol asé. Añára zodi añárar zubanot zodi marum ói zai gele, añárar fonnat zodi añárar koumore zodi marum gorí de óite gele, honó ottót mazé añára decór baki kuwala no faijjum, decór giris kuwala no faijjum. Hétolla bóli ziín niki entán de fuain ókkol asó, iín óilde añárar koumor driver ókkol. Ze honó decót mazé, ze honó koumottún dec loibolla, decólla ham goríbolla beggín kamiyab óiye de student ókkolor zoriya, modorasar student ókkolor zoriya. Onora becók zano de hotá, Bangladecót mazé ziín niki bácalla andolon gorí, fonnalla andolon goríyore beca beci cóhid óiye de héçe bútore modorasar student ókkolor nam ókkol ehónor ottót mazé cóhidor serakor mazé lot ói táke. Rohingya fonnalla ibá loiyore mehénnot goijjé de beca beci manúic ókkol Arkanor zominor mazé cóhid ói giyé de eéno asé. Hétolla bóli añára beggúne dola dolor sáte miliyore añárar fonnare foriyore duniyar muúntun foriso di Rohingya koum hoóde ibá uggwá endilla furana koum, ze koumottún báca accíl, ze koumottún gór accíl, bari accíl, ze koumottún beggín niki furana alamot ókkol accíl, iín foriso di saidde óite gele añára beggínottún fonna fori foriso don beca beci zoruri bone buli hoiyore koumi fonnar boardor torfóttún murubbi ókkole hoór dec bidecor ziín